Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon sa mga praantabay. Maray na hapon, partner. Maray na pagkahapon, partner. Paparagayon ka. Ikaw man, habang nag-aaloy, mas nagiging guwapo ka na. Rinatrat na lugod ako. Sige. Partner, nakatalaan na ipagpadagos ko niya na si Mana ang cash payout sa mga estudyantes na kwalipikado sa tabang sa edukasyon or education program kan ako Bicol Party List na may kamawota na matauanin tabang pinansyal na magagamit sa school year 2021 to 2022. Yes, opo, partner. Actually, sa maabot na September 15, ngunyan na taon, ang payout po gigibuhon sa Tabaco National High School, mantang sa September 16 naman, sa Albay Astrodome, siring man sa September 17, sa UWAS Community College Multipurpose Hall. Pinaglalao man partner na maruso ang mga kwalipikadong benepisyaryo tangani na makakuanin kantidad asin pagiging presente sa nasabing aktibidad si ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin para yan sa personal na tao o sa iyang personal na itao ang asistensya pinansyal. Tamang-tama ni partner, panahon na naman ng ralaugan, somehow matabangan sa mga kababayan niya itong mga estudyantes na may panggastos sa indang pag-eskwela. Tama ka dyan. Kumbaga, panghip noon na partner, ano? Correct. Minsan, so iba talaga yung pig-aasahan, ano? So, sabi nga ni, pinaglalauman ang pagruso, dapat mag-obserbar man po giraray kita kana minimum health protocol. Pag kwalipikado kita, matatawanan man sa nakita kaan partner. No need na magsuro-suan. Tama, oo. Magayon nga ni partner ta sa mga taga First District sa Tabaco National High School. Sa mga taga Segundo Distrito, digdi na sa Astrodome. Correct. Diba? Oo. Dai na magpara suro-suan sa mga taga First, Second District. Correct. Buda mas magiging arani naman para sa inda dahil na mga biyahe ning halawig pa partner. Correct. Siguro pero ang challenge naman duman sa mga makaka-receive kay inining siring na ayuda, sana po gamiton man lamang po sa tama and sa edukasyon talaga. Correct. Diba, partner? Bako sa ibang bagay. Correct. May mga estudyante na naman ang puro Nako. Yes. Sige. Good news yan, partner, para sa satuyang uyan na pagkahapon. Okay? Mga tugang, welcome po sa programang Usapang Pamilya Monday Edition, September 13, 2021. Kami po ang sa indong makakaibanan. Ako po si Kuya A. Iniman po si Jenny Balyaran and welcome po sa programang Usapang Pamilya. Sa mga texters pwede po mag-text sa 0927-3980-955. Opo, pwede man sa 0938-891-5475. Bukas man na sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Magpaabot kan sa indong mga gustong ipaabot sa mga mahal sa buhay, especially sa indang mga padabang pamilya. Okay? Oo, diba? I-share lamang iyan, partner. Tigsararo lamang po kita. Tanganing mas dakol pa ang maabot kan sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. Spread the good news and Okay. spread the good vibes. Yes. Partner, talagang magayon ng book mo yan na pagkahapon. Ikaw man, partner, talagang pang-opa. Grabe. Minapurlahon ang ilinganin daw mga to. Di mo ako magpaulo kung madaliun talaga ako mamula. Tisay. Parang ngunyan, pag namumula kita, Mm-mm. bihira ito na mailing ang kapulahan. Yes, kasi naka-face na. Naka-face mask, Natatakluban na. Diba? naka-face shield,
etc. etc. Halos gabos po kita nagagamit ng face mask and face shield sa mga aki, isip aki, gabos na nagluluwas, gabos na nag-ahangos ngunyan, ano? Mm. Nagagamit ng face mask and face shield. Ang apot, ang hapot mga tugang, paano tatapok ang satuya ng mga face mask? Oo. Di ba? Kumbaga proper disposal. Tama ba yan na ibugtak ta lang partner ko sa basurahan? Correct. Or isabay ta duman sa mga nabubulok o di Oo. nabubulok? Yes, Diba? we are talking about the face mask na Opo. disposable. 'Di ba? Digdi mo na kita sa disposable. Kang nagkusog sa uran, Okay. naglataw-lataw sa mga face mask sa dalan. Yes. And actually, kadakol partner ki nagpaabot ni impormasyon sa Satuya via FB Live or Facebook page na nagrereklamo na subasura daanin da partner ang naglangkaw na su tubig dahilan sa padagos na pag-uran, inaranod na partner sa indang reseta. Correct. Face mask and face shield, makukuha mo mas kisain. Yes. Diba? Pag mapasiring kita sa mall, dahil kitang face mask or face shield, makakaipuan kitang extra, makakakuha kita. Correct. Maski ang pagkiling mo sa gilid kan kanal, Mhm. makakahiling kita ng face shield o face mask. Oo. Di ba? So, saro sa ng bagay ang napagtanto ta, nadai po natatapok nin marhay or natatapok nin tama ining face mask asin mga face shields. Napa, no? Baka da ita aram. Siguro ko kaya partner nagbabalaw-bagaw ang mga face mask sa tuyang palibot. Tada ita aram kung paano hunta ini ang pagtapok kay ini. Mhm. Data aram kung sain ta itatapok ining face mask and face shield. Kaya ngunya na pagkahapon, maiisihan ta kung paano po itatapok ang face mask and face shield. And then kung ano ang mga dapat na isaalang-alang ta. Mga dapat tandaan, paano ba kita dapat maging responsable sa pagtapok ng arong kayan partner ngunya na nasa tao kita kang pandemya kausa kan COVID-19. Yes. And nakakaibahan ta po ngunya na pagkahapon ang satuyang pamayo kang Provincial Sanitation Office, si Engineer Willie Sabater. Mari na pagkahapon po, Sir Willie, welcome sa programang Usapang Pamilya with Jenny Balyaran and Kuya A. Maray na hapon po, Jenny and Kuya A, and maray na aga man po. Maray na hapon man po sa gabos po na tagahinanyog niya to. Okay. Salamat po, Engineer Wally, sa imong oras. Ano po, ngunya na pagkahapon. So, napapansin ni po kaya or dakol sa satuya ang nakakapansin na everywhere may mahihiling kitang face mask na used, no, gamit na po na face mask. Especially kan nagparauran po baga, no? Ayo po. Ngunyan po, gusto talang po maaraman kung paano po ang tamang pagtapok kan sa tuya ng mga face mask. We are talking about the disposable face mask po, Sir William. Araw po kaya kanino, ang proper o so tama po na pagtapok kaniong face mask na ano yan, kung hihilingon po nindo ang face mask, igwa po bagay iyang kiduang pandok saro na may colored buda sarong white. Opo. So kumbaga sa ini po na ang tamang paggamit po ngani baga sa iya, so colored na surface po niya, iyon nasa luwas. So white iyo po ang nasa laog. Opo. So ngunyan, ang proper disposal po kaini dapat pig-fold po ini. Oo. Na so colored po, i-fold mo po siya palaog. Kumbaga sa paano ko ba ma-explain ini? So colored na yan, so colored po na parte kang face mask, Opo. iyo po ang i-fold po nindo na nasa laog. So Okay. so white po, iyo po ang nasa luwas. Oo. So dahil kumbaga sa kung halimbawa man kaya nga ni po kita nagagamit ng face mask dahil pwedeng may mga virus na hali sa luwas na sagap ta na yaon po sa surface po kang face mask. Okay. So
Ngunyan, kaya ifo-fold mo po siya na ano yan, na so ito pong ano yan, so puti na parte kang face mask, iyo na po ang nasa luwas. Oh, Okay. okay. Kumbaga, Binaliktad. so expose po sa luwas, iyo po ang itatago ta. Correct po, Kuya A, no? And pagkatapos po kayan, di igwa man po baga inikigari elastic na supig sa sabit baga digdi sa may Sa parting talinga. talinga. Mhm. Opo. So, ngunyan, di, pag na-fold na po siya, ito pong elastic, gari ibuburubod mo lang po siya na day na po magbuka. Okay. Okay. Sige. Sir Wally, what if po nagibo po yan kan sarong persona na tiklop and naburubod? Saan po dapat siya itapok o ibugtak? Actually, kung iano talang dahil gamit man po siya digdi o kan mga tao na bako taman piga ano na may COVID siya or whatever, no? Opo. Okay. So, ang ano na siya, kumbaga sa ano naman po siya, kumbaga, ano naman po siya as general waste man po, giraray ang classification po niya. Okay. So, pwede naman po siya ikaagta na duman sa mga basurahan ta na di nabubulok. Okay, di nabubulok. That's why ako kaya engineer, nagpasiring ako sa rong Besamol, no? Paringan ita igo akong separate, igo ako permiki spare na face mask. Ito po kaya bagang sa talingang pigsasabit, bigla lang naputol. Mhm. Iyo po. O ngunyan, naghanap ako sa mga establishment, sa mga mall. Wala man ki kumbaga, digdi mo dapat nga itapok ang sa imo na face mask. So, susiring na mga sitwasyon, pwede po duman sa dai na bubulok. Correct po, correct po. Okay. Yan na. Sa dai na bubulok. Okay. Sige. Ano po, ini po ang, ano yan, dapat sa mga, kasarabay ining dai nabubulok. Ano, partner? Yes, oo. Pero sabi nga ni Sir William Casabago kapag parang napapanahon na yaong ka lang sa arong Sir Wally, tapos nasa luwas ka and kaipuhan mo po talaga siya i-post, pwede mo pa lang siya itago muna sa bulsa or kung sa hindi lang basta ibarabad kung sa po Sir Wally. Tama po. Kaya siguro sarap man ining pakihuron ta sa tuyong mga kaymanwa, na daiman po ini basta-basta po na i-dispose kun sa insa na, no? Dahil yaon man po giraray kita dahil kumbaga sa ang aesthetic effect baga kaan sa sarong komunidad kung talagang nagkalat ang mga basura lalong-lalo na ang face mask, Oo. medyo nakaka-apekto man po kang aesthetic value kan sarong lugar po. Opo. Sir Wally, ano po ang masasabi ta duman? Kang nakaagi pong Bagyong Jolina, may mga residentes po kang barangay digdi sa Legazpi na nagpaabot po ning reklamo na kang nag-uran-uran, naglangkaw sa tubig, and nagkaigwan ning pagbaa sa indang lugar. So, mga basura po halos mga face mask papasiring po sa indang sa indang residensya. Ano po ang rekomendasyon mo sa araw kay sa inda sa mga residentes ta sa barangay? Siguro po, so ini po maging sarot naman po siguro ini na maging responsibilidad kang kada syudadano niya to na talagang practice ta po so proper disposal kan sa tuya po ng mga basura. Kasabay naman po digdi ang face mask dahil dakulaon po na magiging epekto kayan dahil siyempre kung lalo na ining face mask dahil po ini na bubulok So, ang saro sa magiging resulta kani mababara ang satuya mga drainage canals. Okay. So, mga agihan kan mga tubig, lalo na tubig uran. So, kaya nga nagkakaigo kita nin mga problema sa pagbaha, lalong-lalo na po ini pong satuyang syudad, ang syudad po kan Legazpi. Medyo kung i-compare ta po sa sea level, medyo hababa po ang ground level po kang syudad kan Legazpi kumpara po sa sa sea level. Kaya madalion po kita mabaha po digdi po sa syudad din Legazpi. Okay. Sir William, kung in kaso po makahiling kita ning face mask na nagbarag-barag, kay puhan ta daw po na
kaputan or papaano po kita makakatabang in kaso kita bilang sarong individual makahiling kita ning face mask sa tinampo o kung sa ina dalan, ano po ang dapat niya tong gibuhon? Actually, data po yan basta pwedeng kaputan kan bare hands po, ano? Mhm. So, as much as possible, kung pwede nga ni, nakagwantes kita. Mhm. Or kung halimbawa man, talagang data maibitaran, kay puhang kaputan takang face mask, dumanta lang po siya kakaputan sa may parting supang ano sa may talinga. Okay. Not necessarily duman itong cloth na ito. Mhm. Then siguro, pagkatapos po kayan, hand washing man po kita giraray o magamit po kita ng alcohol Okay. sa satuya pong kamot. Opo, nata po ta data po Engineer William pagkaputan. Nata po data dapat kaputan. Data po sigurado kung sisay po ang nagamit ka iyan. No? Primero, data po aram kung iyan ginamit isarong tao na infected Mhm. o kumbaga sa ano, yan pa man po girarayan sa tuyang pagdududa. Okay. So, mas maray na po na nag-iingat kita kaysa arog po kaya na Opo. magpabaya po kita. Okay. Okay. Oo. So mga nasa harong po, Engineer William, halimbawa, ano yan, daikitaki proper waste management sa mga harong. Ano po ang saydong mairekomenda para sa mga magurang, tangani na magkaigwa kita ng proper waste management paglaog po sa harong pa lang? Actually, sa sigun po sa satuyang lay na Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act, kabus po kaya na waste generator magpuon pa po sa harong, Mhm. dapat po may segregation na siya kang sa indang basura. Okay. So may digdi po baga sa tuya sa siyudad kan Legazpi, may higot po iyan na pigpapasunod kan sa tuyang gobyerno lokal na no segregation, no collection policy. Mhm. So kaya nga ni duman sa laog kang harong dapat igwa kita ning at least duwang basurahan. Mhm. Sarong basurahan para sa nabubulok, sarong basurahan para sa hindi nabubulok. So duman pa lang po sa parte kang household so o sa laog po kang harong, igwa na po kita ning disiplina sa satuyang buhay na talagang pag matapok po kita ning basura, duman na sa tamang tapukan po. Iyo po. Engineer Wally, ngunyan po hasta sa Oktubre 5, ipigsaselebrar ta po ang Season of Creation. Ano po ang espera sa Provincial Sanitation Office sa pag-ataman kan sa tuyang kapalibutan ngunyan na nasa taho po kita kang pandemic? Actually, ang satuyang provincial government, nagsagibo naman nga ni, although sa muya digdi sa probinsya, nagpagibo naman ka kita kang supigapod na Clean and Green project na nagaripig pagibo tanganing contest sa iba-ibang mga barangay, iba-ibang Mhm. munisipyo. Saro naman po iyan sa kampanya kang sa tuyang lokal na gobyerno, kang probinsya, kang Albay, na maipromote ang kalinigan. So aparte po kang kalinigan, so tama po na pagtapok ng basura. So actually pigibo na po yan, nag-ikot-ikot na nga ni po diyan. Dahil ko lang po marumduman kung arin po na barangay ang guminana ka ito kang cleanest and greenest barangay po digdi sa probinsya kang Albay. Okay. So, Engineer, ano po ang sa imong gustong ipaabot para sa lambang miyembro kan pamilya when it comes to sanitation, especially ngunyan po na panahon pa kita ng pandemya? Ang ating Okay. pantawag ay talagang napuputol ko. Ma'am, ay yung partner siguro ko talaga ngunyan maging careful kitang marhay pag-abot sa pag-abot sa pagtapok ng face mask, no? Pagtapok ng face mask yung nga nitong sabi ni engineer kanina. Data aram kung sisay ang nagamit or data aram kung baka infected ang guminamit ka. Hello. Ayan. Opo. Welcome back, engineer. Ano po? Again, Opo. ano po ang sa imong gustong ipaabot para sa mga nagaantabay, para sa lambang miyembro kan pamilya ngunyan pong panahon ng pandemya when it comes to sanitation?
Opo, basta gusto nilang po ipagirumdum sa satuyang mga kaymanwa, no? Digdi po sa siyudad ng Legazpi, siring man po digdi sa probinsya ng Albay, na mag-observe man po giraray ng health protocols. Kunigwa na po sinda ng schedule na kan pagbakuna, magpabakuna na po. Dahil saro man po iyan sa tuya po na proteksyon, no? Para sa satuyang buhay, sa tuyang mahal sa buhay. No? So, kaya yaon pa manggiraray po. So, permita po ang pagsulot ng mask. So, physical distancing. So, paghugas po ng kamot. No? Na very important po dahil ang virus po, kaya nagkakaigo kita ng mutation. Dahil pag ano na po yan, saro po yan sa karakteristik ng virus, pag nakaabot po yan sa sarong tao, pwede po yan mag-mutate. No? Na gustong sabihon, ang mutation niya pwedeng ikarahay, pwedeng ikaraot. No? Dahil baad mag-abot ang oras, ining sa tuyang mga bakuna ng ngunyan na nadiskubre, dahil na po lugod magtalab sa sarong mutated na virus data po. Sana po, dahil po, mangyari po iyan, ano? Na may sarong virus na mag-mutate, na submutation niya, ininggabos na bakunang pigagamit ang niya, dahil na po mataralab sa iya. So sana dahil po iyan mangyari. Dahil po iyan mag-abot sa araw po kaya na punto. Okay, sige. So sana naging malinaw man sa tuyang lambang miyembro kang pamilya. Engineer Wally, dakul apon sa muyang pasasalamat, tinauan mo po kami ng oras digdi sa programang Usapang Pamilya. Thank you so much, Engineer. Thank you man po, Kuya A, and sa imo man, Jenny, maray na hapon po. Okay, mga tugang si Engineer William Wally Sabater, ang Head kan Provincial Sanitation Office. Digdi po sa probinsya ng Albay. O yan ha, aram ta na kung papaano po kita palan matapok ning face mask, no? So sana from now on, dahil na kitang mahiling na face mask dyan sa luwas. Correct, no? oo. Dahil Proper disposal. Oo, dahil na kitang mahiling na face mask na nagbabarag-barag. We are talking about used face mask, no? So gamit na face mask. Sana pag nag-abot sa panahon na tag-ururana na partner, daing face mask na garo barko, naglalataw-lataw tabi sa tubig. Yes, and sana din naman ito mautro pa. So, nangyari kang Bagyong Julie na partner na nagrereklamo sa barangay digdi sa Legazpi na naglalataw-lataw na pasiring sa indang harong. Sa gabos partner na makatakot na basura, face mask ang makatakot. Correct. Opo. Kumbaga, nasa sa tuya man giraray na lambang miyembro kang pamilya, disiplina man giraray. Correct. Sabi nga ni Engineer Wally, talagang puon man giraray sa tuya ang pagdisiplina. Correct. Okay. Sige. Puunantaan sa satuya na mga household sa mga harong. Pag sigurado kita ng 100% nag-comply kita kayan, partner. Dahil kitang mahiling na used face mask pag abot kan panahon na nagbabarag-barag. Tama. Right? Okay, sa tuyang pagbabalik, may bagong inbensyon ang sarong grupo ka mga engineer sa South Korea, partner, na makakatabang daan sa mga soldados. Uy, Okay? panlaban sa gera. Correct. Sige, aramon ta po yan sa satuyang pagbabalik. Oras niya to, 2:33. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Kumonsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara,
Usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Reef is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinapatupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng mga COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating borders upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating mga komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natural
tulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days na pagkainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 071 series of 2020. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. May bagong imbensyon ang sarong grupo kang engineer sa South Korea na magiging dakulang tabang sa saindang militar. Nagibo sinda ng artificial skin, kayang magpabago-bago ning kolor asin arugon ang patterns kang nasa palibot. Arog kang kamilya na may kakayahan na arugon ang kolor sa indang palibot, ini nagibuhan na ning artificial version kan mga eksperto sa South Korea. Kayang gibuhon kang artificial skin na magbago ng itsura dahil sa special na ink na nagbabago kang kolor depende sa temperatura kang palibot. Gibo ini kan sarong grupo ni mga researchers sa National University kang nasabing nasyon. Sigun kay Ko Sung-won, medical engineering o engineering professor, kompuesto ini nin thermochromic liquid crystal layer na kayang magbalyo ng kolor depende sa temperatura asin unlayer kan silver nanowire heaters na kaya man mag-adjust kang temperatura. Mas manipis pa sa buhok kan tao ang ibog kang artificial skin. Ang nanowire layer na nagigibo kan mga pattern para makapag-camouflage ang mga masulog kaini. Ang South Korea's military uniform naka-pattern sa woodland asin certain colors kung kaya kung magduman na sarong lugar, madaling ma-exposed asin mamidbidan. Sigun man sa research team, posibleng mag-crear pa inin in breakthrough sa iba pang industriya, arog kan fashion, pagpatindok ng mga edifisyo o paggibo ng mga lunadan, maging sa display technology. Wow. Okay. Gusto ko kaan magsulog, partner. Natauman. Nganin, tay ako mahiling. Kang sa kuya na pinagkakautangan. Kumbaga makakapag di ka na magliko. Oo. Ma-steady sana ako duman. Kung kulay pink nga yasu kudal, Okay. makulay pink man sa kong bado. Yes. Sabay ko na sa sa kuyang pandok gabos na lawa. Pakuson mo na kaan, partner. Yes. Okay, so magayon ining invention mo yun, partner. Kumbaga, kung paborito mo ang color na arog ka ayan, partner. Depende siguro Pero magayon pigpo na pala ini sa South Korea and sa ngunyan, dakulang tabang da ini duman sa indang mga soldados. Correct. Paalagad, posible man o piglalauman na baka maadaptar ka ang ibang nasyon kapag kumbaga ma-expand pa ang arog kaining inbensyon nga ni matabangan pa ang ibang lado kang industriya, partner, na mas magkaigwa pa ning inobasyon ang mga arog kaini na mga gibo kang mga researchers, di ba? Sabi kang kasbago sa pagmaskida sa paggibo nadan pwede ini. Okay. Si Doc Chris nag-antabay ngunyan. Doc Chris, thank you so much. Okay, thank you, Doc Chris. And sabi ni 134, aram ta ang pagtapok nin face mask kaya lang ang iba sa tuya mga daing disiplina. Yun. Sabi nga ni Engineer William,
Disiplina. Disiplina. Dakulao na bagay yan sa satuya. Ano? Okay, sige. Hello man kay Ja Betito Belen. Maray na hapon po Kuya Ian, Ate Jen. Hali po digdi sa tabako. Si Rubeli, maray na hapon sa tambalan nindong duwa. Paulit da partner kang sa imong CP number. Sige. 0927-3980955. Okay, si Ramon Vergara, maray na hapon, hali digdi sa Quezon City. Si Clarita Olarte Rosin, Andre Cornelio Peñaño, si Danmar Virgo, nakatutok man. Si Ann Mariscotes, nakatutok man daang, ngunya na pagkahapon. And si Primong Oden Balyara, nakatutok man, marina pagkahapon. Si Dick Kulot da, kang Legazpi City. Si John Paul Mendoza, kang Tabaco City. Okay. Salamat. Since may oras pa man kita, partner, basahon talang ining paalala sa mga nanay ngayong modular class. Okay, So mga sige. may module, tabi. So mga ina da tabi, no? Sabi digdi, may mga paalala pala partner sa mga ina. Kunya na panahon na namang eskwelahan. Yes, so upo na bagang niya na no, kung Correct. school year, September 13. Sabi digdi, panatilihing nakatago ang hanger sa cabinet. Nata. Ito daw ay ginawa para sa damit. Oho. Hindi Bako para sa pampikpik. pag day ka nagibong module, pakareng eh. Oo. Ibago partner ano makatakot. Yes. Ako nabalo ko na yan. Nabadulan ka o ika ng badol? Ako nabadulan ko yan. Pandua, ang tsinelas daa sinusuot, hindi pinapatong sa lamesa. Okay. Sino nagpapatong kay lamesa? Kay tsinelas sa lamesa? Oh. Ingatan ang inyong kamay. Ginagamit po yan sa mga gawaing bahay at sa iba pang importanteng bagay. Hindi po yan ginagamit panghampas o pangkorot. Proper using of hands. Okay. Sunod pa, partner. Baka hindi mo namamalayan ang boses mo, nagha-high pitch na. Hindi ka naman singer. Okay. Ay, maglaan ng hanggang langit na pasensya. Pwede modular class, nag-eskwela sa harong, talagang every now and then mahihiling taan gawi-gawi kan aki ita, no? So baka madali man agad mag-init kayo ni nanay natin. Baka nagha-high pitch ka. Yes. Sunod, All day partner, mamalayan. maglaan daan ng hanggang langit, hindi, magtanong sa guro kung hindi alam ang isasagot. Okay. Ano ka ni bako man siyang masimbag ka ni? Yung baga ano. Usually, yun man talaga ang pig-recommend na makipag communicate sa mga eskwela, sa mga maestra. Angani na at least aram niya an sa iyang higibuhon sa pag advice duman sa iyang aki na nagkaklase. Diba? Alalahanin mo ang anak mo ang estudyante, hindi ikaw. Yes. Yun, Oo. Iba nalilingawan na partner nga din ngayong madali ako nakaan masimbag. Correct. Diba? Ayan paalala lang sa mga nanay natin. Baka nakakalingaw na kita ngunyan. Ano? Baka maabot lang kita sa punto na makulugan ta so aki ita. Halabang pasensya. To talagang yaon dyan. Challenge para sa mga ina habang nag-i-eskwela sa indang aki sa laog kan sa indang harong. Oo. And talagang mahigot ba na monitoring talaga partner and giya, di ba? Pero igabaga ni mang iba-ibang paagi ang Department of Education para maipasabot ning marhay sa yung mga estudyante. Correct. Kumbaga ang sa indang mga ipigdudiskutir ngunyan. And actually tomorrow abangan ninda saro dyan ang pinag-aapod na TV and radio-based instruction partner. Diba? Sa aga naman iyan. Correct. Okay. Hello muna partner kay Belhica Josefine and si Madam Josephine Agripa Alamil. And si Mark June Deblos o Deblois Mitra nakatutok man. And happy birthday sa mga nagsaselebrar kan sa indang kumpleanyo ngunya na aldaw. Especialmente partner sa tuyang padabang news writer and program assistant si Angel Mustasa. Yun. Bekele men!
Angel Buchanan. Kuya Manny, maugmaon may merindalan, May merindalan kita. And syempre, sa mga nagsaselebrar man, kan sa idang wedding anniversary, sana po mas maglawig pa partner, di ba? Ang sa indang pag-ibahan bilang mag-agom. Okay. Bitaminang pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat. Sabi digdig ni Socrates, strong minds discuss ideas. Okay. Average minds discuss events. Weak minds discuss people. Arin kita duman. Iyan ang hapot. Arin ikaduman. Iyan ang hapot. Ha? Di ba? Ang strong mind talking about ideas, etc. etc. Anong mga klaseng mga ideas? Depende sa mga ideya na dai pa. Baga, iyan ang nagigibong, iyan nakakagibo ng breakthrough na pigaapod. No? Sa mga inbensyon, mga solusyon na makakatabang sa bako lang sa satuyang sadiri, kundi sa ibang tao man. Okay. Alagad? Average minds sa mga event. Ano na nga ang nangyari sa pinakahalaba ngayang teleserye sa Pilipinas? Diba? O kaya... Ano na nangyari sa SONA? Diba? Ano na nga ang nangyari naman nga sa hiwalayan ni... Kumbaga... Ay, iba ito. Bako ito event. Sa bagay, event ba nito? Pero at the same time, persons, people. Diba? Malaog ba dyan yung mga istorya na katotohanan? Mga chismis, kumbaga. Pwede. Okay. Na? Weak minds discuss people. Uy, si ano baga ngaya? Inano ni ano? Tapos, naailing ni ano? Inano man ngaya ni ano? Nag-anuhan ngaya si ano kasi ano? Yan. Pili na sana kita kung anong klaseng anong klaseng mind igwa kita duman. Ano? Kung sa ilingtang yaong kita sa strong side, Okay. congratulations. Yes. Kung duman kita sa weak side, keep it up and then Pwede pa mag-grow, mag-improve. Kung duman kita sa weak side, abay mag-isip-isip tayo. Pwede kang mabugtak sa mga alanganin na sitwasyon, mga peligro partner, kung yaon lang kita duman sa weak. And syempre nga, dai ka matalubo sa imong kumbaga pagtubot o sa imong buhay-buhay pag talagang yaong ka duman sa pinag-aapod na weak side. Okay. Sige. Hello muna kay 324 na nakatutok daangon niya na pagkahapon dyan sa Barangay Bitaano, Kang, Legazpi City. At may pahabol pa kitang text, mga malinigon sa lawas pero ang paligid kang house, puro kalat ang basura, madam. Ano tabi madam ang designation ni Ma'am Angel sa DCGB? Siya po ay program assistant and news writer, diba? Yes. At the same time, siya man ang muse and kumbaga kagayunan kang sulnupan po. Yes. Diba? Anchor at the same time. Correct. Opo, siya po, abangan niyo po siya sa Iskaramusa 12:30, diba? Happy birthday tabi sa mo, Angel. At baka naman. Oo nga. Okay, sige. Dinuit ko sa napati so lunch ko, taarang ko mamirindal. Okay, so yan na po ang presentasyon ng programang Usapang Pamilya. Ngunya na aldawnin. Lunes, nakaibata sa lado technical si Kuya Manny Tutanyas, steering man si Richard. Ako po, si Kuya A. Hindi man po si Jenny Matthew, Balyaran Mabalo sa inyong pagantabay. Bye-bye. Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, asin bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini.
sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Kung kita may kalintura, abo, asin napapagal maghangos, mag-apod sa pinakaharaning health center, doktor o hospital para maabisuhan kita kung saan pwedeng magduman. Makakatabang ini para masiguro na tama na abiso na may tatao sa satuya. Maituturo kita sa tamang health facility asin malilikayan ang makaulakit sa iba. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nido Junior, para sa saro hasta 3 taon. Ang 160-gram pack, 180 grams na. Pero ang presyo pareho sa na. 97 pesos na suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 036 series of 2021. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Oratio Imperata laban sa COVID-19 virus. Amang mayrakon asin maugayon. Minadulo kami sa imo daran sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya
asin nagbawi ning mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan, lilingya kami ning pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan, baguhan sa mong paglaom, asin pakusugan sa mong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ning bulong, asin mapundo kang pag-ulakit kay ning helang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyonian sa muyang paghinguha na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan sa muyang salud. Nalugod pa man maglingkod sa mga naghihelang na may mahusay na kaaraman, siring man pagkaherak. Tawan sa indang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit na marahay man tulos. Surugaan mga nagaataman sa inda, tawining kapahingaluan na daing kasagkoran ang gabos na nagadan, asin rangaha ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan na maghingua para sa karahayan kang gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis, ulikan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdarasato sa konbersyon asin kabanalan. Inigabos hinahagad niya mo, huli kay Kristo sa imong aki na nabubuhay asin nagahade, kay bamo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Hari pagpabayayan sa muyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, umamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayaning mga naghihelang, ipamibi mo kami. San Jose, ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 3:01. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kumpiyansa sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairman Benhur Abalos na makakamtan kan Metro Manila ang herd immunity pag-abot kan bulan ng Disyembre. Tiyang sinabi na dahil sa piglalauman na 87.5% kan kabilugan na populasyon kan reyon ang mababakunahan pag-abot kan nasabing bulan. Ipigiras ni Abalos na nasa 5,649,928 residente o 57.65% kan populasyon kan Metro Manila ang nakakompleto na nin bakuna sagkod kan Setyembre 9. Patakod kay ini, hinagad ni Abalos kay Presidente Duterte ang posibilidad na tauwanin buwelo ang mga bakunado sa NCR. Yan ang pangalas 3 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte,